Tuáñra dóil hédara moloi zin asó. Háiyen moloi ókkol, mane, tabloidor ejent ókkol, jehezor fotowa doiya ókkol, mane, najayez fotowa doiya ókkol, tuáñra dóil zedún moloi asé, ine Ruáinggare hótom gorí aré, Ruáinggar uore duniyar nozor no táke fán gorí félai din, tuáñra dóil moloi ókkol. Óile tolla yián hoiyum de onoráre, onorá énkiya goró, tholtholor kiya? Añárattú ham ki gorá foribó de, añárattú ki gorá foribó de, añára ki goijjum de, híyan no gorí aré. Mane, tuáñra de hoilá, "Al ulama warasatul anbiya." Hóde moloire gail diye, moloire gail dile kánno nobire gail diye fán, nobire gail dile kánno Allaré gail diye fán, Allaré gail dile dinore gail diye fán. Ó moloi sále. Eura, indi ki tui fotowa dili diya? Há? Toré gail diya diye? Ete awam toré gail diye dir kene? Há? Tui zena goribi, tui bodmaci goribi, tui suri goribi, tui dhahati goribi, tui faradi goribi, toré gail no diyé ki goribo de, moloi buli gail diye de. Yar baade nobire besi felaiye, yar baade jonnot bece, yar baade jahannam bece, yar baade ya iman bece diya ya. Nizor zebor, feçor, seçor. Tinna ham goijjó tuáñra. Haram edde halal tuáñra tomiz no goró. Haram edde halalore no basó. Zuta loi aró mara foitto tuáñra dóil moloi ókkolore. Furan zuta loi bazaror mazé dherela diya foitto tuáñra dóil moloi ókkolore. Cóitan moloi ókkol tuáñra. Mane? Maf só tuáñra alem moloi ókkol zin, zine Rubelor namor mazé tuáñra ejlas gorí aré tare domki lagaiyó, suri maribo hoiyó, en goijjó, en goijjó. Rubelottú maf só tuáñra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja Robiul Awwalor 26 tarík, 1447, 18 tarík Septembor 2025. Onorar muntu nai emergency házir óiye de cúkkurbar, 12 tarík Septembor 2025, 20 tarík Robiul Awwal, 1447. Uggúa Bangladecór kempot Kutufalong hoór falla, hér uggúa zobordos uggúa miting goijjé, zibár modde 2-4-5 házar alem zoma óiye falla, añáttu héen lager. Tóile eto boro miting ibá kiyólla goijjé de? Arkanor jihadot zaibálla goijjé de né? Self defense goríbálla goijjé de né? Ki Ruáingga moloi ókkol ki ettefak ói zargói de? Keén óiye de ki fura Ruáinggare dawot di ettefak gorí faijjé de né? Kiyólla óiye de? Moloi ókkolor ham honnán yían ki tará buzí faijjé né ki? Híanot goijjé de né, hondilla goijjé de? Híanor mazé añí taskara gorí mazé. Onorá zidún maincé fúniba, onorá bekkúne afsús goríba, onorá fúniyaré galagali no goríba, fúniyaré gail no diba. Gail hoó diba solution no. Gail hoó diba juwab no. Gail hoó diba loi ettefak edde ettehadot aiyé no fare. Gail hoó diba loi korib zai no fare honikor. Etolla onorá gail no diba, buzáibálla kucíc goríba, buzíbálla kucíc goríba. Kiyá? Añí 2012 Junor 3 tarík lóti onorár fildor mazé, Ruáinggar fildor mazé, Ruáinggare zeddúr fari, Allaye zeddúr añáre diyé híin buzáiya de fúnaiyí, walikin galagali beca beci fúinni. Kiyá? Hóraf fán zudi dahái diyé de óile híba ezzonor adoror manúic, hétattú gom no lage, héte gail diba lage. Mogor te yián no bafe de, Abed Solim sábe ki hoitó sar de, yián ekka buzí zaiye na, yián no bafe te. Tattú gail diba lage honó añára nai. Tóile añára duniyar modde 33cán decór modde foóñsi goi, 33cán decór modde háñci háñci ói giyé goi, yián goijjé de. Tóile 33cán decór modde añára bodnam ói giyé goi, Borma governmente añárar sombonde duniyaire zendilla zanai, duniyai híin áte áte faiyé. Añára uggúa hóraf koum, añárar bútore honó kina establish nai, ettefakiyot nai, añárattú honó solution nai, añárar bútore manoni nai. Ín duniyaire Borma governmente buzáiye, Borma governmente zendilla buzáiye, héndilla duniyai faiyé. Tóile añára 24 gónta kuñci alot dóri hoijja diti táki, ezzonore ezzone mari, ezzonor bodnam ezzon gorí, ekzonore ekzone keéngorí nise gorí, yum de yián uore ham gorí. Etolla aziya añárare duniyar modde Allaye edún zolil gorédde, edún zolil gorédde, zolilor ar hód nai. Kiyá? Añára óiye de uggúa laánot ola koum. Añárar uore añárar mujahéd Jafor Kawal, híbar bodduwa asé, híbare zetará mari félaiyé, añára foila cúrut añárar mujahédor namor mazé uçíyaré ziba tarana cókolor mazé fura koumore buzáibálla, fura koumore girós banaibálla, zominor hók dilaibálla, zibaye nizore kurbani goríyaré Arkanor zominot foóñsiyaré, fura Borma governmentor planore mani buzíyaré, fura planore hótom goríbálla sailé, manúic íbare añárar áte mara faiyé Borma governmente, añára bicí uggúa nikíc koum, zolil koum, añára bicí uggúa federa koum. Zibaye nizor mustokbolore mari féle, nizor dase mani muúmikka ziba añárattún rasta asé, íbare ki gorí féle? Báñgi féle. Tóile añára koum íba. Etolla añí azi onoráre cúndor gorí buzáibálla saidde, añárar alem ókkol, añí saiyó moloi no hoir, Alem hoódde añí. Moloi hoóde íba al ulamau warasatul ambiya en hoór. Moloi noó íba, íba ulama en hoiyé dé. Al ulamau warasatul ambiya, í moloi ókkole thaniyaré tará ze fot boitto saá íba moloi. Íba moloi adde ulama bicí bec kom ówa foribó. Kiyá? Ulama hoóde íba nobir warisdar. Alem hoóde íba fet fati, zeb fati, moloiyíri. Mane, al ulama, acca, moloi adde alem bicí bec kom. Moloi adde alem bicí bec kom. Moloi hoóde íba loiya, alem hoóde íba doiya. Saiyó, onátti buzá foribó. Añár zubanottú zodi hotá zodi sorki óiyo, lekin onora thaniyaré buzí loiba, añí alem adde moloire tafarruk gorí deháidde, forok gorí deháidde. Mane, tóile añí onoráre yián buzáibolla saidde, zibá Rubel uggúa fua gan gaiyé. Gan gaiyé de fua híbare muúntu rakíyaré añár moloi sáb ókkole Kutufalong kemfor mazé fala takriban 2, 4, 5000 alem zoma gorí felaiyé, fua híbare hóraf de, golot de, tar foicá háram de, híin, fua híbar boc hoddúr óiye? 18, 19, 17, 16. Eçé bútore óibo diya no? Tóile fua híba hár góror mazé asé? Héttor bocór mazé moloi sáb zibáye fua híbar uore elzam lagaiyé, záfiyaré foijjé, híbaye uggúa zomanar mazé endilla accíl. Tóile fua híbaye gan gaiyé, hétar juab éte Allaré dibó, hétar juab honíke nodibó ar. Accá, añí onoráre zin moloi kualor, añí étararé yián sual goijjum de. Moloi sáb ze musolman dec hoán asé? Onorá zano né? 57tán musolman dec asé. 57tán decór mazé gan goi asé né? Gulukar, gayekar, nayekar, há? Cílfi, ín alak alak zubanor mazé hoó deri, mane? Tóile asé né? Boroya maiyafuain, morotfuain, zattí ziyán mone hoór yián gorér re. Mane, lekin honó musolman dece gan gaiyé de yiánor mazé honíkor uore, tuñí goijjó de, tuáñra goijjó de endilla program gorí honíkor uore elzam lagaiyé de asé né? Accá, yar baade añára Arkanor mazé accílam, Arkanor mazé añárar zomanar mazé Cóbuye gan gaitó. Cóbur baade bout zone gan gaiyé, bicí bicí gan gaiyé, Cóbur ganoré bekkúne fosón goré. Tóile honíye Cóbulla Arkanor bútore héndilla gorí haré, Cóbu mori giyé, Allah íbar jonnot nosib gorouk. Koumoré buzáibolla saiyé, taranar cókolot, ganar cókolot. Tóile manúic bála manúic accíl, nek manúic accíl Cóbu. Nuwase duwa fakka accíl, añí hoi fari, añí ekku fuañri bála milli soilli. Íba nuwase duwa bicí fakkar bútottu uggúa accíl de manúic. Allah íbar hár guná maf gorí dibar, Jannatul Ferdous zaga douk. Añár bicí mani ador goríyaré fuañijja dol goittó, añí íbar cúçon de, mogor añáre fuañijja dol goittó íba, halafuto sáb ziba, íbar fuañre táito. Ín bicí mani, bicí bála manúic ín. Mane, walekin, honíke, honó aleme en no goré. Kiyá? Ín ektiyar. Tóile añí zin moloi sáb ókkol Arkanor kempor mazé zine onora fura ejlas dahai miting gorí Rubel fua íbar uore bonnam hái, Rubelor gan di feçaile onora fúni saiba. Ki hoiyé de? Tuñí baáre niyolo, añáre só, añáre dekíba, añí tuáñre añcaiyum, añí tuáñre handaiyum, añí tuáñre kúci diyum, ín hoiyé diya. Ete honó maiyafuaindor fúthiyo no de, honó maiyafuaindor áto no dóre, honó maiyafuaindor lenda fúthiyo no de. Taré de faldai balla gan gaiyé gó goite honó osubida nai. Hiyar baade onora ze decór mazé asó, dec yíanor mazé gan goi asé né? Házar házar gan goi ókkol asé. Hiyar baade arekkán hotá añára buzá loi nai. Añí nize húde cer foittám, Moloi Zubair sáb, tuñí hoi faro. Zubair hoó de íba muhaddes, udanor. Tuli Ali fuañijja, Bacfonir fuañijja, loçof fonor udanor, Bacfonir fuañijja Tuli Ali. Añí cer foittám, cer foittám de ín bekkún Indiyar filmi gana. Ínoré añárar decór moloi ókkole, ínoré naat buli hoiyaré fúni to ya hoi fari de ín bekkún filmi gana de yián. Bekkún filmi gana. Hum dard ka afsana duniya ko suna denge. Há? Tóile héndilla zedún asé. Ín bekkún filmi gana añára héçe gaitam, wazor mahfelor mazé gaitam de, añí nize húde gaitam de. Mogor moloi ókkole ínoré ki hoito? Naat Corif hoito. Ó moloi sáb, tuñí naatore adde ganare forok gorí no faro de, moloi tuáñra. Mane, fonná de foijjó, gócidi gócidi, zagiror bát hái góci góci, fonná foijjó, hono cóñsta óile tuñí añár juab diyó. Tuñí zodi moloi óiyo de óile, hákikot moloi óiyo de óile, tuñí añár juab diyó. Ó Zubair, udanor, tui muhaddes fualar, tor gezar hono halali kissú asé né? Yar baade tuáñra maincóre de Yuhudi adde Nasara banor, Bormar bútore aijja 30 bosór age lóti Kiristan ókkole, mane, UNHCR buli hoiyaré tuáñrare háirat zakat baçibálla goillé de, tuáñrar hóbor loibálla goillé de, házar házar manúic Kiristan Yuhudi bana félaiye de, tuáñrattú hóbor accíl né? Ó moloi ókkol, ó moloi dalal ókkol, moloi thekadar ókkol, cóitan ókkol, añí tuáñrare hoidde, añí hoidde, añí Hafez Solimullah hoidde tuáñrare. Awam ókkole hoidde no, añí hoidde. Tuñí ya hoçé accíla? Ó moloi sáb, ricúot háiye, Honó uggwá tháiye ricwot háiye, gúc háiye, maincóre mariyaré zulum gorí foicá loiye, maincóttun bola zuri dhahaiti gorí thiañ loiye, hétar góror mazé dawator mazé foila bar foóñsila diba tuñí no? Awwal dawator mazé foóñsa diba tuñí no moloi? Tuáñr gezas óiye né? Tuáñr ebadot óiye né? Ói moloi Sale, ó moloi Zubair, ó moloi Romulla, tuáñre hoóide nam dóri hoóide añí tuáñrare. Tuáñrar gezas ói asé né? Híyar baade W tablet besedde manúic inor dawator mazé tuáñra córik ó né? Hétarare salam maro né? Hétarar górot zo né tuáñra? Ó najayes alem ókkol, ó najayes moloi ókkol. Alem ókkol hoóidde no añí, añáttu goloti sádi niyóile tuáñra maf gorí diyo. Zin háles alem asé, hókkani alem asé, inore añí kessú no hoóir. Tóile añí, ó Zubair, tui muhaddes óiyos buli hoór, bicí kúci lagil. Mogor tui uggwá, tor dóil uggwá muhaddes. Mogore dhumore duwa no dókar lage. Endilla ken begairot muhaddes beça tui? Há? Zine jehes loiyóre maiyafuain neká der, híba ki thóre aiyóre neká diye? Ki indur dase giya aiyóre neká diye? Tuáñra moloi ókkole neká diye de no? Ó jehes jayes né? Ó moloi ókkol, kemor moloi ókkol. Najayes alem ókkol. Ó fasek alem ókkol. Cóitan moloi ókkol. Alemore hoóidde no, maze maze alem niyóli zagói. Ó fasek moloi ókkol. Fasek najayes dase alem ókkol. Tuáñrare hoóidde añí. Maiyafuain nasai nasai aré házar házar bidiyo. Ruáingga maiyafuain nasai nasai morotfuaindór fuañre nasedde. Házar házar bidiyo YouTube ot, Facebook ot, social media mazé soledde. Tuáñra to zila né? Ó alem moloi ókkol. Ó moloi ókkol, kutta moloi ókkol. Añí hoóidde tuáñrare. Añí Abes Selime hoóidde. 5000 moloi joma gorí aré Rubelar namor mazé tuáñra ziyán goijjó, fura Ruáinggare bodnam goijjó de no tuáñra? Ó cóitan moloi ókkol. Ó cóitan kuñur ókkol tuáñra. Tuáñra moloi hoilé gom no óibo, kuñur hoó foribo de. Hono hoó de tuáñra kuñur goré, iman zaibo hoilé hono tui no uça. E begairot, e moloi Sale. Tuáñre hoóidde añí, tuáñr foicá jayes, adá kelas Ruáingga fonná foraiyaré, kaida foraiyaré. Adá kelas, ek kelas, dui kelas, kaida foraiyaré. Sartifiket dór buli hoi hoi thiañ loi hoódde, tolla foicá jayes né moloi Sale? Ó moloi Sale, tuáñra gorí de sual, juab diyo tuñí. Jayes né tuáñlla? Ze fonnar mazé aijjó 10 kelas fonná dó nai, fañs kelas kitab hono dhila gorí di añára. Né? Tóile e moloi Sale ibá, zidún hamar, zidún har, in bekkún najayes foicá dibe. Fuaindóttun sartifiket der buli hoi hoi aré, adá kelas kitab, Ruáingga fonná forai forai aré. Thiañ lor din tuáñlla jayes? Tuñí de Rubelar namor mazé hoilá, tuáñr tokorir namor mazé hoilá, tuáñr hono dua kobul no óibo. Tuáñr dua kobul óibo né moloi Sale? Ó moloi Sale, tuáñr dua kobul óibo né? Koumore de ek mozlum koum inore dúka diti diti, dúka diti diti, tuáñrar matár samzar goi, kualor mazé cót ói giyé goi tuáñrattún. Tuñí uitar namor mazé tuñí zeéngorí boyan lamailá, eé? De kafer ói giyé de. Moloi, añárar e moloi ine hoilá Allaré bisi felaiyé. Híyar baade nobiré bisi felaiyé. Híyar baade jonnot biccé. Híyar baade jahannam biccé. Híyar baade ya iman besé diya ya. Uitare faile kafer banar, uitare faile musolman banar. En kiya gorór, ó moloi ókkol tuáñra? Ó cóitan alem ókkol. Allar gozob, Allar gozob tuáñrar dara fura koumor uore aiccé de yián onno faijjó. Aijjó onno fa? Fura zomin Allaye théngor tolottí hári loi félai de direct. Kiyá? E tuáñrar dóil Yuhudi Nasarar alem ókkolor dóil tuáñra. Mane? Héndilla tuáñra moloi ókkol híine fura awamore dhufai félai de tolla, awam hondilla ói giyé goi, bodnosib ola ói giyé goi. E awame guná gore de híin, ebadot gore buli dhari aré tará guná gore de kiyá? Tuáñrar dóil moloi ókkole híinor dawot diyé de, híin cíkaiyé de tuáñra. Mane, etolla aziya fura Ruáingga 33 cán decór mazé logor lobari zati miccari. Mane, toi tuáñrar dóil moloi ókkol, tuáñrar dóil háin ókkol, cóitan ókkol, kaferor moto dóitare maf só tuáñra alem moloi ókkol zin, zine Rubelar namor mazé tuáñra ejlas gorí aré taré domki lagaiyó, suri maribo hoiyó, en goijjó, en goijjó. Rubelottú maf só tuáñra, bekkúne maf só bole tattún. Kiyá? Ete ekzon niki gan goi asé de Ruáinggar bútore? Há? Etare cíkai diba honna, Ruáingga na? Eskulot foijjí diba honna, Ruáingga na? Kemor mazé zedún eskul asé. Mane, UNHCR-or matahátor mazé zedún eskul asé. In bekkúnor mazé ki cíkar de? Ói Ruáinggar moloi sáb ókkol, muhaddes kualai kualai, darir mazé moódi lagai lagai aré cóitan ókkol. Darire giya gorí gorí aré moloi kualai kualai, darire zari zari aré. Ere ki fora saiyó né tuáñra? Ere tuáñrar fuaindóre keéngorí sexy bare de, sexy, keéngorí muhábbot gore de, keéngorí ezzon loi ezzon mile de, híin cíkar de, ar kessú cíkar de no. Kiyá? Tuáñra héçam sára manúic de tolla, tuáñra héçam sára moloi de tolla, tuáñrar bútore honó takot nái, tuáñrar bútore honó gairot nái, tuáñra begairot, tuáñrar muntun, tuáñrar dóil moloi ókkolor muntun, tuáñra ziyandóre honíke burai gorer dóile, tuáñra tali baijjó de héndilla moloi ókkol tuáñra. Mane, aijja Rubele gan gai diyan mazé. Tuáñra de asé, bakaida fura duniyaiye cékuwa gore fán, duniyaiye fusár lo fán. Yián ki gorí deháila de? Ói muhaddes de, Zubaijja, tará hoiddé uçá. Há, ó moloi Sale, Be dhoóñr fotkost. Moloi Sale tuñí dhoóñr alem fotkost de eçé. Ín ki hoilá de? Rubelore híru banai diyó de hone? Tuáñrar dóil moloi ókkole híru banai diyó diya. Te tará ar hone híru kini no faribá. Kiyá? Ede ekku dine híru boni giyé goi. Mane, tare tuáñra zodi cúndor gorí dahái, tuáñr fuare buzde fán zodi buzdi faittá, toi baade tare tuáñra ruki faittá cayed. Mane, tóile duniyai develop ódde, duniyai toto borodde, duniyai mumikká zadde héçe. Tuáñra tare fura fóil mari, tare ki gorí diyó? Híru banai di felaiyó. Top levelor mazé tiya foóñiccé goi. Enne? Tóile éçe bútore tuáñra eto kisimor duka, eto kisimor forati, eto kisimor moloi buli hoi hoiyaré awamor nozoror mazé kiliyar hótom ói gila goi diya. Tuáñrare yá maiyafuain dókin goredde, maiyafuain de, maiyafuain de. Ó moloi ókkol, Moloi Sale, tor góror mazé fuain asé né? Ói Moloi Rohimullah, tor górot fuain asé né? Ói Zubair, tor górot fuain asé né? Há? Tóile uggúa 18 bosóijja, 20 bosóijja fua, edde juanir mazé faldar. Hétar golotire tuáñra duniyar mazé asman, asman suwai dila de, ki goijjé de te? Zena goijjé de, suri goijjé de, dahati goijjé de, maiyafuain loi naicce de, maiyafuain loi gúm giyé de, maiyafuain sibi dóri ar de, foto maijjé de, foto ani diyé de, ki goijjé de te? Yián ke mora dahái do na tuáñra. Etolla hoódde, e Ruáingga koum ibáre dóngco goijjé de, Ruáingga koum ibáre hálak goijjé de, e tuáñrar dóil alem ókkole, e tuáñrar dóil cóitan ókkole, Ruáingga koum inore hótom gorí di felaiyé. Madarasa dóijje, madarasa céc, mosjid dóijje, mosjid céc, toblig dóijje, toblig céc. Dinor hono ham tuáñra no goró, nizor feçor, zefor, mane, ceñçor ham goijjé de ar kissú no goró tuáñra. Nizor zefor, feçor, ceñçor, tinná ham goijjé tuáñra. Háram edde hálal tuáñra tomiz no goró. Háram edde hálalore no basó. Ó moloi ókkol, tuáñrar hoiddé. Mane, tuáñra aziya de asé, Ruáingga koumor izzotolla bafor buli hoi, Ruáingga koumor izzotolla tuáñra mojlis ibá dhaikkó buli hoi, fura Ruáinggare, fura duniyar modde satellite ot tuliyaré, asmanot tuliyaré, beizzoti gorí duniyar modde tuáñra hótom gorí dila. Mane, añí bomojbur aijja tokorir ibá loi aiccí de añí. Kiyá? Añí tokorir ibá loi aibálla no accílam. Añáre mojbur gorí félaiye maincé. Mojbur gorí añáre hámaká tokorir gorá faiyé. Kiyá? Añí dekí de hákikot. Tuáñra dóil fedara moloi zin asó. Háiyen moloi ókkol. Mane, tabloidor ejent ókkol. Jehezor fotobad ókkol. Mane, najayez fotobad ókkol. Tuáñra dóil zidún moloi asé. Ine Ruáinggare hótom gorí aré. Ruáinggar uore duniyar nozor no táke fán gorí félai din, tuáñra dóil moloi ókkol. Óile to lai añí hoiyum de onorare. Onora enkiya goró, tholtholor kiya? Añárattú ham ki gorá foribó de, añárattú ki gorá foribó de? Añára ki goijjum de, híyan no gorí aré. Mane, tuáñra de hoilá, "Al ulama warasatul anbiya." Hoó de moloire gail diye, moloire gail dile kánno nobire gail diye fán, nobire gail dile kánno Allaré gail diye fán, Allaré gail dile dinore gail diye fán. Ó moloi Sale. Eura, indi ki tui fotobad dili diya? Há? Toré gail diya diyala diye? Ete awam toré gail diye dir kene? Há? Tui zena goribi, tui bodmaci goribi, tui suri goribi, tui dhahati goribi, tui farati goribi, toré gail no diyare ki goribo de, moloi buli hoi gail diye de, híyan te no zani diye diri. Toré furan zuta loi aré mara foitto tuáñra dóil moloi ókkolore. Furan zuta loi bazaror mazé dherela diya foitto tuáñra dóil moloi ókkolore. Cóitan moloi ókkol tuáñra. Mane, koumor bútore ettefakiyot ana foredde eçé, koumor bútore na ettefakiyot. Zomin furai giyé goi, Arkan háli giyé goi, Ruáinggar maa boinor izzot. Kuñure dilo yare. Sik, Dum, Borgua, Hindu, Mog, Borma, duniyar zitún asé bekkúne Ruáingga maiyafuaindóre loi bistara gorom goredde. Tuáñra hoçé giyó goi? Ói Ruáinggar moloi ókkol, háin ókkol, dajjal ókkol, tuáñra hoçé giyó de? Há? Sai de, aiyó sai. Tuáñrattú eto héçam táile, aiyó Háfez Solimor juwab mazé aiyó. Faribá né? Nái héçam ola moloi, ekzonó to nái héçe. Bekkún héçam sára moloi ókkol. Bekkúne ki tuwa de? Salam tuwa de né? Enne? Etolla hoidde, golot solot boyanbazi no gorí. Ehón bekkún furai giyói. Tuáñra self defense buli, gorí buli hoi, Arkanot golila, Arkan háli gorí bekkún aigila goi. Óine? Tóile ehón ki gora foribo? Hono party nai añárat. Hono party nai, hono maroiya nai. Bana añárattú moroiya asé de. Añárar maiyafuaindóre mone hoódde dunot. Zattí mone hoódde zulum gorer, zena gorer, burai gorer, loi zar goi, dóri loi zar goi, hári loi zar goi. Enne? Añárar morotfuainde moiyuma boniyare, enne? Moiyuma boniyare mumike sairi ete. Tóile añárar juwan hoçé giyé goi? Añárattú juwan asé né? Ói Moloi Sale, Moloi Rohimullah. Há? Ói Moloi Sale. Añárattú juwan ókkol asé né? Há? Ki goillá tuáñra? Hótom gorí felailá fura koumore. Fat kelaiyé de. Tóile ehón uggwá októ asé, Allaye tuáñrare arekbar mouka diyé. Kiyór? Ettefak edde ettehadar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Enne? Ói Sale Moloi, ói Rohimullah Moloi, ói Zubair, tui de muhaddes buli hoór uçá. Tor muhaddes hoití de corom lager, bazi. Tui kiyór muhaddes añí de hoi no fari. Wa'tasimu bihablillahi jami'an buli hoi tarjama gorí, fura koumore buzá tui. Tóile yián gorá foittó de thaimor mazé, tuáñra koumoré entecár goródde, tafarruk goródde, bák gorí felódde. Rubel gán gai keni, hétar gán héte gar, uitar gán uite gar, zar zar gán tete gar diri. Mane, tóile Bangladecor mazé hodún cílfi asé, Pakistanot hodún cílfi asé, Malaysia, Indonesia, mane, Brunei, zedún zedún cílfi ókkol asé, gán goi ari. Mane, inore hé decor alem ókkole fotowa der, ejlas gorer, órain, logor lobari zati micári óra te hottole midiya nai, tok gorí fotowa dibolla kiyólla nai olodere tuáñra. Hétolla añár fura koumoré hoiyum dai, ó Ruáingga koum ókkol, añára musolman, hone ki gorér híyanor juab te dibo de, aññí diyum de no. Lekin aññí buzáibar hók asé, aññí buzái diyum, aññí tar loi ducmoni no goríyum. Tóile aññí taré buzái diyum, manibo no manibo, yián tar ektiyar. En no ne? Añárar fuain házar házar kiristan, yuhudi boni giyé goi. Ítara di mone no hoór boni giyé goi de. Allaye Kuran Córif or mazé hoi diye, "Lakum dinukum waliya din." Furai giyé goi de. Tattú mone hoór de yián giyé diri de. Ere bútore añár hono zimma nai. Añár de ziyán zimma asé yián ada gorí di félaiyi. Bad baki manon no manon tar ektiyar. En no ne? Ere bútore añár moulovi sáb, Maulana Zubair sáb bole, Maulana Saleh sáb, Maulana Rahimullah sáb, thal thal addi imane, há? Beiman ói giyé de hokka hono hoibar de, há? Tui de arekzonore kafer dhahor, arekzonore mari fela dhomki dor, há? Tui kafer ói giyé de hokka hoi, yián hoi, yián goitto na. Ende mone hoó de tui mazé kafer buli hoi fotowa dor uçai. Ene musolman de kaferor taka ki tuáñra di niki Allaye? Har di? Ói Maulana Saleh Zubair. Há? Rahimullah, Allaye musolmanor taka, kafer adde musolmanor taka tuáñra di félai de ne? Engiya goilla? Etolla hoi de no gorí are. Koumottú maf sai bekkune. Rubelottú maf sai tuáñra bekkune. Zedún moloi kualor inore hoi de. Tuáñra uggwá gura kualor mustakbel loiyóre kelaiyó. Tar ekkán acá, tamanna, tar ekkán mani arzu loiyóre tuáñra kelaiyó. Mane, tuáñra honike honikor arzur thekadar no to. Mane, honike honikor mustakbelor thekadar no to tuáñra. Tuáñra ki hoilla? Há? Hozorot Nuh alaihissalatu wassalam. Mane, ibar poigambor no accíl, bolke foila Adam alaihissalatu wassalam bade foila poigambor fán laiba. Foila nobi fán, mane, ibar fuain kafer no? Mane, kafer no? Kene? Allaye ziyán faisala goijjé yián óiye de ere. Ar kene no fare ere? Tui Allar theka giya, Allaye faisala gorí de yián theka giya tuli felaila. Tui nauzubillah, summa nauzubillah, nauzubillah, Allaye faisala goijjé de yiánore, tuáñtti bála duri tare hukum gorí ere tattún, tuáñtti tare musolman banai de dahot de ni tui. Tare Allaye yián goríballa mouka gorí diyé de gorí felai furai giyé. Baki hísab Allah goríbo de, sazai Allah dibo de. Tui engorí dui zar fañs házar moloi zoma gorí are, engorí thekadar boni are kiyólla engoilla? Etolla hoidde bekkúne, onora mili are ettefak ettehad ói, onora bekkúne ek awaze hon, añára zomin Arkan, añára zomin Arkan zaiballa, bekkún muttefak ettefak ói, ekkán awazor mazé hoiyum de, añára Rohingya, añára zomin Arkan, añára Rohingya, añára zomin Arkan, añára Rohingya, añára zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.